wa song leni lotu no masu mena vai waklo ngata ke sandra ngota sa to special lama praise and worship dom dana ba so berto amen we na streaming to my na serengo e bangulia ni we community. This song is dedicated to the viewers that are connected to this church through the live stream ministry, and it is our prayer today that the words of this song will be the words of God to you. Amen. And this song will bring a blessing to your life, whatever situation you are going through now. God is everywhere. God is here. God is there. God is a master of this. Amen. Hallelujah. Kana turanga, bosanga mai turanga. Hallelujah. Sanam pula no tamata. Hallelujah. God is the master of distance. God is the master of quality. Hallelujah. Hallelujah. Nabakamau makane kaneli. Amen. Sangai waini binanga. Na waini muri mo blatra naba. Blatra bakalo watanga turanga. He is the master of distance. He is the master of quality. We serve a quality God that nothing is impossible with him. Whatever situation you are going through, it is our prayer, my prayer, that God will minister to you in a special, mighty way. Be blessed. Blessed be your name. Blessed be your name. Nada go siro sombu kino ko imbulu lei kota mena ki ene kabuni singni goa au sinikila na dava iko sota wa chiko
ena kabini ko be kemni na barro chiku mai au sinikila na dabo iko sota wa chiku endone ada ke mamilanga to chiku da kabini ko seye chingana bi ba mulai oh me rokobi chingana da na kabini ko dalanga todo talamana na ada dua Manda na kalo, baka binibinakata ka manda na yadang ko. Oh, karabashindari alarabashindari alaraba, hikiri alarabashindari alaraba, uwashibita na yada kedenga na yadang ko. Oh, rendere boshindari alaraba, hikiri alarabashindari alaraba. Hallelujah, hallelujah. Sing it one more time. Amen. Hallelujah. Whereby man shall be saved. The name that is above all names. We bless you, Jesus, today. We bless you in the congregation. We bless you in the church. We bless your name. We honor your name. We believe in your name. Thank you for healing your people through your name. Hallelujah, hallelujah.
Oh Lord. Amen, amen, amen. Amen. Nami sumutala na kami kuwa. Amen. Binabaliw sandana. Binabaliw praise and worship. Binabaliw na sere binaka na sere tutoka. Sere uwa siwi na sere labeti kina na turanga. Same kachibongo because he acknowledges my name. Same Dios ang bulungan dua. Wambutana. Tunabongo, I will protect him because he acknowledges my name. Amen. Namuda butanga na heavenly turanga, you acknowledging his name. Amen. You know, Toby mate acknowledge his name. Nether no ko chova rafa na close anda uia na baby bambulai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. We will look at our text today in the Redamandan on the Lesoni. Matthew na kenawase ono na bulang mengo sana Madha Mengo na bulang mengo na Madha Mengo. Sana bisokin na nondai ulutanga na bulang machi na may tarachu membaleta na masu o sa pambotin in the sa baka mautakin sa ba alonganga taking and bulan ni masu ngona Madha na bulang mengo sana na tarachu membaleta na mati ni turango chisu patakena tuda ketale maina mate. The death and the resurrection of the Lord Jesus Christ. And then the tarana ngoni Sunday school and the tarana ngoni bun now. Amen. Berarti ni sa baka na mata juga ni kina singani mate kina singani tuda ketale na bulo April ko baka bauta. May na bulo April o china tuda ketale mate and then lolo tal chingani boy song li lotu me lim singa bul na singa na gabana ne singa ni penitiko abang bot sana biso kino non dele soni mi tana taraya ni membaleta na yalo tambu na tara ni yalo tambu. Amen. Tuni na reda na sana tara chunga nanda toso membaleta sona the calendar na calendar nga baka lotu. So we will just be going along those lines. Lagani na mati kena tuda ketale mana mati sa layotia sa pawaro ni kena singani penitiko meda banangoni sobra kena nelo tambu. Amen. Sebab praise the Lord. Babo ke sando tal na baka sama sa chuwi ke muni ngai tuko na mai meroni biso sono nonda ulutang but otherwise we'll just go along those lines. Let's look at our scripture reading. Let's look at our text today. Matthew na kenawase ono. Matthew na kenawase ono da wili kama tikina tikina vitu tikina nisare da ya na tikina diwa. Tikina ngai diwa. Matthew na kenawase ono tikina ngai diwa. Datarai na madha sawati sa madha ni liwe. Okay, mendo wili kamanda nonda lesson. Isaro ngodi utu mai Okay. Ke mu wili kamanda tikina walo mondo ka kuoni bakata ki ira nisa kilatu na tamamundo na kaya yanga beki mundo ni mbere ndo kerewa mundo ngai masu kina waka ngo ta mai keimani mai loma langi me bega rogo taki na yadhamu ndi mundo ngai masu kina waka ngo ta mai keimani mai loma langi rogo taki ayadamuni. Okay, mandana dubuke sumbu talemanda maso. Father, we want to thank you for today. We want to thank you for the open heaven that is upon us today, oh God. We want to thank you for your presence that is with us from the very beginning of the service during the Sunday school classes and the word of God that was shared. We want to thank you for your word, eternal word, the everlasting word. Your word is
alive, active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing the soul and the spirit, the joints and the marrow. Father, we are so thankful for your word that is a spoken word, the Rhema word that you always avail to ourselves for the nourishment of our soul, our spirit, the renewing of our mind, the building of our faith. We know that your word, when it is shared, it will not return to you void. It will bring about changes, oh God, transformation, healing, blessing, oh God. Hallelujah. Father, that is your word. Father, your word is everlasting, eternal. Hallelujah. We will know you through your word. You are the God of promises. You stand on your word, and you are not a man that you should lie to your people. You are God eternal. And we depend, we trust in you, we trust in your word. We thank you for your people that are here. Hallelujah, that will be listening to your word through the preaching of your word today. I pray for your blessing to be with them. I pray for the anointing of God to be with them. Father, give them understanding, give them knowledge, give them a revelation, Father, that they will receive your word today. Father, and also those that are streaming in today through the live stream ministry, Father, we also pray for them, oh God. Give them a ear to hear, anoint their spiritual ears to receive your word today, that your word will penetrate and take root in their life, blessing them, speaking to them. Hallelujah. And when it is returned to you, it will bring about accomplishment, changes, and transformation to the praise of your glory. Father, use me today. Father, yes, Lord, that you will use me today. Whatever has been prepared, Father, I offer it to you, Father. Hallelujah, that through the Holy Spirit, Father, you will speak to your people, that you may be glorified. Father, thank you for blessing the church with your word today. We give you all the praises, Father. In Jesus' wonderful name we pray, and everybody said amen. Amen. Before I go into our sermon proper, baka ongo. Mundongai masu kina baka ongo. Nabosa kwaya baka tari chukana masu. It is a present continuous tense. Nabosa mundongai masu baka ongo. Namasu ke sengan induanga namasu. So na kandara ida ni boltambo, it's just a one-time thing that we do. But here in the tense kwaya baka tari mundongai masu baka ongo indona ka. Mendananda udakawa tiko nga mesatiki, it becomes a habit. Ya kwana masu kwaya asa mimi kina menda bulida na masu ni turanga senda bulida na masu. Amen. Go anda bakaleson chuka na masu kwa biba tabulida kina na turanga. Kamachu go mebaka rogo kina na yadha muni Hallowed be your name. Our Father in heaven, hallowed be your name. Nanongo ulutanga. Enanonda rongo ibuna unikua. Menda vulida. Menda ubaga rogo taka. Na yava niklo. Learn to hallow God's name. Or learn and practice to honor God's name, or learn and practice to reverence the holy, sacred name of God. Rogo taka. I have any clothes and I have any turanga. And we 9B. We have 9A. Our Father in heaven, that's 9A. 9B, hallowed be your name. Yani mateni kere ngone mateni kere and anona biba tabuli di na masu na turango chisu verto na nona tise peli. This is the first petition. Munisakila chuka ni mateni petition ha. Ngone matai sarangani ka biba tabuli di in the model of prayer. Biba tabuli di na tura
kasadabuta sarangai kia ko na matay ni ka me kirei. Amen. Okay, nina numero na ka search ko. Just let me remind everybody that is listening. Na turango Jisu ela ko nga may lomalangi. He came from heaven. Nanala ko maya. Ele mo na kaya kautu tumay rongo sa may lomalangi. Second may bosa mga betali o koya. He does not speak on his own accord. Whatever he heard from heaven, from the Father, that's what he brought down. And when he taught on prayer, which is an important subject to God and to Jesus and to the disciples and to the church, this is the first petition that he took from heaven, that he taught the disciples to petition God for. What have you been petitioning God for? What is the emphasis in our prayer? This is the first petition. The first petition is, hallowed be your name. Kapag sa matay ni petition, kanin balimbali, iko batikiyaw, watalangan na klo, watalangan na turang o Jisu, it is important. It is important. Very much important. Take it seriously. I'm pleading with you. I'm pledging. Sa rongo na la la la. Sa ayaw nga. Kito nga. O kito nga. Ana tiket o kito nga. Amen. Wala mo na tiket ang madala kami baleta na klo. Hana kay binakata na klo. This is the first petition. If it's the first petition, it is important. Go and do a car and bimbi. Kabina katikina, binakata na klo weekenda. Menda may kreya ni buwana klo. Menda may kreya ni buwana klo. Me baga dhora weekenda na klo e bura. Na nome sokoli lotu. Me rokobi na kaza ni klo. Ene sokoli lotu na tamate ando dua. Marame la ko may na do na koro. Me baga rogo taki na heavenly klo ene nam koro. Amen. Ene nomu mate mubale na heavenly klo me rokobi kida. Hamen de krea nga buwana klo. Bisa edo nga kilo mala ngai leba nga buwana klo. Me ngai baga edo kaya na nonda bula bura ngo. Hallelujah. Me baga bu livi kanda. Me baga thuri kenda siranga to hallow his name. Amen. Ko mo do sakena ngona weekenda. Sa ngona bakalo weekenda. We have been in church for too long. We think we are smart. I want to tell you, we are not that smart. Hey, brother. Okay. Bertorno notisipeli. Hasa nga nakaiba na kata na turang. Do krea na matay ni kamon do krea. Do petition taka. Weekend ni sama ibulida. Ni sama ina notisipeli talaga. Ni sama tamanda talaga na our Father in heaven. Amen. Kako no bypass taka sarana. Hallowed be your name. Kone sa sulia manda mai beketo na keto manre keto langa ser tukango turanga. So sa lang sa kina namba 5, namba 1, namba 7, namba 8, namba 10. Sa bisu tale ko ya me sa mai namba 2 tale na camera to mbula kina na besinga. Amen. Hallowing of God's name is to be our great priority in life. That's what I believe that's what the Lord wants to inform us through this prayer. Na baga ro takin yada ni turanga ni klo me kan bimbi na nondambula na besinga. Saka ni mimi na namula ko zaka be khakuri ndona klanga ya zubiko. Saka ni mimi. Amen. En bimbi na kana baga ro taki na yada ni klo na namula. Wanda mara ka ore chico na internet baga ro takina na yada ni turanga. Amen.
Father, we know let you kid. Father, we tell no. Authority to the kid. Or to chip into kid. Hallelujah. We can do the text a chico. Hallelujah. We can do the bit on Facebook. If I don't take it to the some of a cat you're going to terror. Amen. Can the Bagaro take the clue? Hallelujah. And don't a catomanda. Mendando the cavity of 1 o'clock. Amen. Nisata mamundina naklo. No me tabi there mundo Bagaro taka. Nayadana tamu. Nayava niklo. Nimatani dina. Kavinagatamuna was a weekend. Tarotigo weekend. What is meant by hallowing the name of God? Now, that was Saramanda. Amen. Nakangwe. If you look at the Turang, Mahame, Missananda Masu, Songolini Lotu. I was saying, you go with us, I was to my Lotoka, my Ba, my Vesarus, and my Vesari. Hallelujah. Nakauka, and Songolini Lotungo. But it is my nonde Ulutanga, it's my nonde Vunau. Hallelujah. One of my sum and the Masulagani, 1 o'clock, not the Matabaga, Andun Tua. If we look at the clone, we limit God by our prayer. Namasudala, and the second in Donakana, Rawakina. Namasu Nanomi Quanga, and the second in those some on the clone. Masu and Ballet and Martin to the cloak, and then a Buruburongo, and the two Maraukin of Lamala, maybe I have a car. Hallelujah. When you're not reading the Messau, in the people are taking me coming in the clothes, came out is a Turanga, and a Kayan and Revan Turanga, the Masula, 1 o'clock, hallelujah. Go and look at the clothes, or quite 2 Amika, Lamaka, initiate tell the Catodongo. I'm going to say my initiate Kina, and the same neglect on the Tabi, the Kam and the Masula, and the Masuta, 1 o'clock, Tomada. I'm saying, the Senate on the Masula, and no need and no Catodo. No, hallelujah, that becomes secondary. This is the primary. But the question that I want to pose with all of us today, what is meant by hallowing the name of God? Okay, Muna. Nabosungo hallowed. And do not 10 square bang take chukinikia. The aorist imperatives and the Greek in the Greek. But in the New Testament was written, Amen. Kapitana kai bang bimbi tegatiko. Aorist imperative. Imperative is a command. Level 2 be matangale command. Do na go. Na aorist imperative. Na direct command. Na negative command. Kona read the voltam. Go indona ibaro. Indona ibaro. E baro tana turanga chisu. Ver turno no tisepeli. Bona masu. Mundo ba dora. Ki buana klo. Muka it's a model of prayer. You don't have to pray it word by word. But when it comes to praying, this comes first. Can it come first in our prayer? God the Father has been waiting for the church to pray this prayer. To Him, how He's going to do it. Hey, Nona. Turang me or tu sarang ay mertu bakla na bagaro tagi niya tamuni. Pada bertu may serwa sena turang ertu bekua. No, laibo mandanga bo me la mandanga ni ena ke zakabo ko ena kana bagay dori me bagaro tagi na dana ena bula ni songolin lotu vaira na kanta my viti hallelujah. Come about the camera and explode weekend. There will be revival in the land. There will be revival in the church. I firmly believe in that. So when it comes to aorist imperative, it is a command to denote either instantaneous action or action that is to begin at once. Nisaba chugo, hallowed. Nabuno de mbiu chukina na bosaya. Mbiu ser chuga membelata na kana mbimbi.
Kena ngan revi me sabra dorikina dona ka ena Roma ni songo ni lotu. Sana gumasungo mo the kabakina dona ka. Sanga wala nga mo masulaka mo sa tege mo sanga mo sa the kaba. It is supposed to be instantaneous. Something has to be done in your life. Something has to be done in the church. What is happening in the church? We're supposed to be a praying church. So, ana kena bunu telanga mbiukina. Na bunu mbiukina. Kati go weekend ni ruimbi. Sangola ngani matai ni petition. Na kasara nga yadho mo na bunu mbiukina. Na wosango hallowed. Dusi chigo na kan bimbi. Kabina katalan kina me baka dhuri kina ndona ka. Bekemuni na baka rong chungo. Pagina bekemuni na baka rong chumai. Yasang ni rong baka dhala kaya ni. Na ndomo ni turanga. Ni mai toka rua tagi tali chigo weekend. Na maso ni turanga. Hallelujah. Mende kila na kena mbiutiko. Hallelujah. Na hallowed be your name, God. Leta na kai bina katana kalo me baka dhuri buru. Kemuni na noman. Ini na sinarawatan na kalo. Sang. Ebina katinga me lang ngayon na baso. Kay labor buwa mga ibagay ka. E nang basuka na bilati. Hallelujah. Na ilati ni loto ng basuraki. Amen. Ora na ibaga tutu baga loto na baga tabulidi. Era na rongotan ng tomo ni turanga. E nang basiga na nabing grabe na hang losi. Na kaya na binakata na kalo. Mero komi kando kay. Na ya vanga. Ano na sungo ni loto. Kabaga na buro tawako. Okay. Let's go on. Nabosong ko na hallowed. Within a kenakao. Matai honored. It can also, what's the view can, yeah? Synonyms. Hallowed. Respected. Held in high esteem. Do you really honor the name of God? Wira na April na so na have ni klo sa ni ro ni ra guta. Oirna scribes. Tambu wira man na bosongo na Yahweh. Na Yahweh sanga na kena vowels. Yambra tani tambu ya na tambu. Na Yahweh. Ko banda itu tumiki na bosongo chioba. Yana kena usema batana na bosongo na Yahweh watakina Adonai. Hallelujah. Na bosongo na Adonai, na batani kulungo na Adonai, watakina chioba. Sanga ikume na vowels ko ichigo na Adonai. Da sanga me biukina ena yadango na Yahweh me ngaiba vowels kina. Bata etambu vira mera zabuta. Kadmo na belete wakakuni zabuta na yada tambu niklo. Do not say my word in vain. Etambu na kena. Na kena zabuti baka samba liye tunga kasegani ndokai na yada niklo. Na yada niklo represent God. Ni ombeda na yada na ombedi kwaya. Zabana en ombedi kuna klo. Kyorokobi kwaya. Zabana en rokobi kuna klo. I will honor those who honor me. Ona salamenta mai baka roro takikina na klo. Sandon beke muni. Ha? Amen. Baka tabuli da bena no mata wale. Baka tabuli da ni song ni lo. Baka tabuli da bena na kamo. Merokobi na klo morokoba na dana. Amen. Amen. The term honored, respected, or held in high esteem, the verb comes first in the Greek sentence for emphasis. It comes first, hallowed, it's for emphasis. Mbimbi. Ausada buta chuko mbimbi wike muni. Oh Lord. Amen. It's my prayer. That word, the Holy Spirit will just. Other translation. May your name be honored. Don't even
May your name be held in reverence. Dokai. Praise the Lord. May your name be held holy. Metambu. May your holy name be honored. Amen. Hallowed. Holy. The whole word. When you pray, hallowed be thy name, you are saying, let your name be holy on earth as it is holy in heaven. Hallelujah. And another song of hallelujah. Sanabasing the Dagamana, Sanabasing the Vivakalong attack, Sanabasing the healing, Sanabasing the favor, Sanabasing the open doors. We are just bringing what is in heaven to come to earth. And the way we bring what is holy in heaven to be holy on earth, it's through our prayer. Amen. And the right kind of prayer. Let the first petition be the first petition. Amen. Amen. Can to make holy is to separate. This means that God is separate from anything on earth that is worldly, profane, and sinful. Na kalau kena dana o kwen dua tani mana kato do tungo bikana. Question into na mai semata bata. Send it on na mai biwaki bata kena ka dundu kali. Kan begi no o kwen dua tani na. Na songo lo to kena the kadibitani. In the sakadibitani, we are a holy people. We are a holy priesthood. Amen. We serve a holy God. Hallelujah. What we do, we make his name holy. We make sure that it is separate. Don't mix it with the profane. Don't mix it with what is worldly. Don't mix it with what is sinful. God is holy. Our prayer should be like the angels who cry, holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. I said, can I was ono and the ticket to learn to masu nangelosi na serafini mai lomalangi mendono kuchoba nilevo evina katana kolo me rokobyo kwa ana area to the nonda bula ken area to the nonda bingarabe. Amen. Therefore, when you pray, hallowed be thy name, you are setting God apart in your thinking and in your feeling. Amen. You are treating him with all the respect that is due to his character. This is a generation that only sow lip service to God, but their heart is far from. Each time we learn to hallow the name of God. Amen. So when you hallow the name of God, you are giving him the honor he deserves. Worship is given to God. Worship is giving to God the worship that is due to him. And another bingarabi, another circle, kato the hallelujah. And the Sama Hona Trachunga, Adani Turang, hallelujah, weekender. Going to the Kerekere, we were tabuli the Turang Chisu, a Keretiko and the Kerebel. The petition is asking God to cause people to honor his secret name. Gona Masu, and the Keretiko in the clo, Meta Koso the clo, Meta Valley the clo, Mevayaka and Bulato, Zoni Tamata, a Wura Wurango, Meralagomai, Meramay, Ramako, Merahona Taganana. Amen. Masungoro na masukina na bunwa tungango.
Hallelujah. Nabunu ni making buto. Nabunua efaka kina na baka efaka sau. Hallelujah. Era ni visa utaka na klo. Nabunua era ni basi kina na rama. Hallelujah. Na baka yado kana klo. Me visa utaka na tamata. Na ngarabi tebor, na ngarabi chimoni. Hallelujah. Mera mai hona taka na yado ni turanga. That can happen. And I tell you, it is happening. It will happen. Dona bosa kabiwe kani batikena bosa ngona hallowed na reverence. Ona kotu bika da va na vaka sa sebana ndina me rao kina beiko batikiau mendaru. We can show reverence to God. Ni matai ni ka mo baka thora. Matai ni ndina. So that we can show reverence to God. In order to show reverence to God, we must believe that God exists. Mo bakambauta taumanda rongo de binaserengo. Mo bakambauta taumanda ni kalo embura. Evango, you cannot show reverence to someone who does not exist. Okay, turun kita you can only show reverence to him if he said up. Kalau mikir sama itu sedikit, sambil kut serman dan blame na sisi, tu sama itu serwa. Eseni na ni mai do mai pasal usul tak juga Indo nak esangat itu. So first of all, you must believe that God exists. Kau mau tekabi kena. Iprino kena wase tiri kan dua tiki na ono. O koya da ba, toro ba na klo endo no me da ba. Ba bauta ni sa bula. Ko koya. Kananda so mire ba ndua. Era sandau ba sangare koya. Au na kata buka be kimnigo. Ke ba kai no musala ni ba sangara na klo mundo ro ko na klo. Hallelujah. Ana so mi ko na klo. Ana hona taki ko na klo. Kunilenga tangan ngono na labitikina. Hallelujah. Don't worry about some of them mandar tu na hona tagi ukina ortongo. Hallelujah. Kunilenga taka. Ona ngai lai bagai tabinga. Ona ngai lai tukuni alonga. Ona ngai lai masuga. Ona ngai lai bunanga. Ento mandana kasang bau to viko. Ha? Eso sa sungu chunga wea keto. Keto ndo mo binasar mo virtu na lang sir chungori. Dela la warto alon din chungo sini alon din chugoiko. Amen. In order to show reverence for God, we must believe that God exists. We cannot show reverence for someone who does not exist. Amen. We must begin by being sure of the existence of God. Au binagata me kawe kimani ndai empula na kalo empula binakasar tunga kwa. Koy na daw ni ve imbuli may na iba tebu. O koy imbula nga ba te koy. Koy sa ni ba yala. We come imbuli taw daw tungo and the city of Canada. Hallelujah. Amen. Imbula na klo. Amen. Ni sandra kilana dina ya. Anong itabi kendaru. Kendaru ko koy. Show him your reverence. Can you do that? Are you going to come imbuli nga na tamataba mulay nga? Hallelujah. Sabay dama tingan non de lago kedango. Dona ngao no basika dona ngao no ali. Yene kalo tunday ka sangani mundo. Amen. Takali ali na tambata matango. Au baka samtaka. Awala ko dada. Awala ko dona lotuni mate memorial service. Ocha galitugu ni mendo na nongo ibaita. Baleta eu kilabina na turango. Ena turango oko yalenga in San Francisco downtown. Acha samani tu ni modhubuta. Sona kama baleta na nona mbula. Bula ningarabi kalo bula ni lotu. Modhubuta. Enda kilabina ko keta baleta na lotu ni mate tawthonga. Ni sali na mate ni sa. Kwa do tunchu na eulogy. Mele thabuti nga na be kabina ka kedanga. Thabuto kwa sa nda watu ya.
Abi kami na kila. Kwa la komiki na eulogy. Na praise. Kwa la komiki na boso na praise. Okay, you eulogize God. Ona la veta na kalo. Kita kita may bakanta na muri chuka na kami thaka buwan na kalo. Sindo na kada tu buwan na kalo. Kwa la komiki na boso na eulogy. Okay. Okay, rin tabutambulo surtunga. Okay manda ya ona sanga mai dabu tana tambulo tu. Mereka ko ni rekela na weka. Sio ngatiko ana ina kini eulogy. Ya manitu na ona mo dabu takina ndona ka membele tana turango. Ya ko tu chuma na bakasa mo au sama ni ko to mekina na sama ndona ndo katul. Ko dabuta. Ni non tambulo na tamata. E bakana sidkau. Someone ofri Uchang kita beta kabar sido gitu mo sangai luwa pa naday. Ngunay luwa pa kina naday. Gayali na sinikaw ya. Gay kabi kita ni bolta mo na kuno man nga ambulo tu kina sinikaw ya. E sini ba kilita ni atu ikan do na sinikaw. Au muni kasar chiko. And mother sawachi aliwa kina naday. Aliwa pa ndo na sinikaw. Ngunay luwa pa kina sinikaw. Aman yali. Muchungo. O se ni kala ngona na liwa kini bigo na ya o kaya mo kayango kenda ta baka yala langa non ndambula ndel le bor the camera kanto don the camera ka kili the camera kanto don mo the kaba ona klo kwa yembula kwa tamundo hallelujah kwa be shireki kwa be bakalo mataki ya dona ngona na tukira na matana hallelujah sakene pu no weekend ngo menda saroko bakando ka amen au sanga nikala ngona na liwa kina na dani madha bi ngo liwa telanga kine boni no tungo na dani kauta na mbula na imere sa liwa tiku na dani amen o de ba liwa ba tu na dani kwa ngai le wana dani e ba liwa ba tu na dani o kenda na tamata nda ba ya da kenda ngana na Basika ngamai, and the sengamai, and the lawani. The kabana kai kili, and the kena ngaunan ton. Hallelujah, and the masungo, men the masulaga songo, leni lotu. Amen. Mokila, kenikaruan indina. Meronyo, show reverence to God. Before we can show reverence for God, we must not only believe that God is, we must also know the kind of God He is. Mokilata langa. E kalau brada bango. Lebutu na bi matangali kalau small G. Small G, it's not big G. All other gods are small G. Kalau lasu kalau ndai. Amen. And a sini rawa mo. Olai rokobo chiku ndona kalau. Sini ron silebi ko nambula. What kind of God you are serving? When you know who He is, give Him your reverence. Give Him the hello that He rightly deserves. Amen. Oni lotu dina chico, oni lotu dono chico, se dala chico ananda lotu. Sa kena ngona mama ba ndono take kena bi ndono na kai ndono hello me ba zori to manda amen okay ele buna sala randa na kilakina membaleta na klongo ya awina kata mo zabute ke lamani songo le to ba ke be kemni ndona sala zabute chungango. You will know what kind of God that you serve, who is through His name. On a kilana kalova zaba ko garaba tiko mana yadana. Kakino ko hallowed be your name. Brethren, every kalo in the sea and non evolva can non tobo can a cut of the sabra zaroti and the brother kabi cannibal tam in the period can was a tingle tinewal or Jesus Christ say quiet Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Amen. Ona kile kwa me na ngona sawoti
Ona kele koe na ngau ngo, na kanga e baka thora sa oti, and e baka thora ngo, and e baka thora tiko ngā. Amen. Nyosa kilana dina ya. Hallelujah. Kunibera. Merokoma. Masule bwana no mubingrabe. Masule bwana no mumpula. Masule bwana baka bini bina katauthonga. E dundununga me daga bua. Ka komandino na maka tusona ka me daga makwa. E na kai daga baka mai na lenga bekenda na bina katamda mi lutura. Sule bina me daga ngori. Ya na baka samjunga baka tamata. Anthony Clow, the name in the Hebrew, the name means the nature, the character, and the personality. We're in Hebrew, sin do baka tokaya da baka Italia, kan tungun kay biji. Sali mo baka tokaya tunga baka Italia. Keto abital no tachu. Membalata na ya suka. Ya. Nonguna tulbigito. Ya na mundo yada. Suka. Oi. Apa bang? Saya nak mundo tua. Azur ngai balimbula. Mani suka mbula mai balimbula. Sudu saran dorong orang go. Sabaga tadi kita suka mbula. Usah kayak mikirlah tu kena nenek tu ya dah. Oke, sabaga kayak suka mbula kami bukan tu kau balimbula. Dia kelar nangau na ya. Di sandu itu mati sah. Sambil bisa ngana mati, sini kelam bula se mati. Ini ngai suka bula mai. Saya pakai tokai tersana kena dua. Ya, verena ipriu, nada, endo undusia. Amen. The nature, the character, and the personality. Saya pakai telenga kira nak klo. Nada ni klo undusia because the nature, the character, and the personality. Amen. Mudah buat teman-teman because some of the names that are basikani ni ada sonaka. Something happened. Because we will know God by His name through His name. So let me suggest this to you. Because He honors, because He acknowledges my name, I will protect Him. Because He honors my name. Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts. Kandusia na nona kauko kina nona mati walu. Kandusia na nona kaka, nona ganga. Kebuka ohona taka. Nyokoya o Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts. Nakaya ena bagaya do kabiko. Ona ndo maru kuna ko. Vitalian. Katu do kayamo. When you go in the night, hello ke lutu tumanga na way the bata. Blata kalo ndo we maru you honor His name and maru iko. Maru na no matu wale. And maru ikana. No same Dios se bulundua. Beba causando cao, wasuma bekena. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge, my fortress, my God, in whom I trust. Once you state that, surely, that's emphatic. Surely He will save you from the foulest snare. Nandau virindai. Setan nandau virindai. Matay madani ka sinira di setan chikoy ko. Sangay sa talaga nira ito nandai. Ang kakita na lang sa lilito na lingam. Help! Edaba. Sa kendo na konme na may korte kayo sa ngago. Sa umoy na unrabu sa tungagin. Okay. O then maruri ko manandaw pirday. Surely He will save you from the foulest snare and from that deadly pestilence. Nikua sa tusar nga na deadly pestilence. Nikua sa tusar nga na virus. Era ni takabi ko ngamay. Mbera man nga natataw. He will save you from the foulest snare and from the deadly pestilence. Amen? You will not fear the arrow that flies by day. Nor the what? You will not fear the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalk at noonday. All those things are damaging. Amen. You will see 1,000 on your side,
10,000 on your right hand, but it will not come near you. No way they will come near you, because you acknowledge Yokoya or Yahweh Sabo, the Lord of hosts. With the Talanaya, two Telengo, Mudamutam and Weekend, the Choba Chare, Ambassador Menayango, and then on the Librazambo Sorokino Eparama, hallelujah, and the normal Librazambora, na Lupeno Eparama, Reni Bango, Satari Chronicle, Satu, and Donalam Tazar 2, Hakan Mana Ulivanua. Mana Ulivanua. And raise the Mana Clog, a Barutanako. When you know the name of God, that He is Jehovah Jireh, and raise the hand in the Mulanga, the Mother Mingo, Nemago, Sarida Kana no Mulanga, Sabaruta to the Namudaka, and then Makimango. Hallelujah. Sabaruta to go and transfer well, and then Makimango, and a Bula Mango, and a Mother Mango, Sabaruta, Sarida in the cloak. Sangai Barutaka. And the cloak where he doesn't scramble. It does not scramble. But on a Bulamingo, on an unemployed chukina, they scramble like a law. To listen on them and do not other than the Kango. Amen. On a kid of Satan. Hey, allow me mother. But. There's about to all this. You know him by his name. Amen. Amen. Chabarofeka, the Lord who heals. Come again in Exodus 15:26. Jehovah Nisi, amen. The Lord is my banner. And I'm already hallelujah. Built the Gangana Rotini. Can you see an Ganga, Kinamata Valley Chaba, and a Bala and a Bukubu? The whole army host of heaven is behind this church. Amen. But what's I'm taking on road? We tell hallelujah. Hey, Kitosan Lang, Tosan Mati. But again. Na profito de Elijah, I don't know Turang and Dollar Mandana Matana. So Elijah, Dollar Mandana Matana. Sangai Masunga Metandolang Anamata. Sangai Redinu and Mateva, Omba Bagawamba. Amen. Hallelujah. I will not get a Mukabika and Mateva, Omba Bagawamba. Can Angelo say Omba Bagawamba? We don't need so many angels. You just need one angel to take care of all your needs. The Marrigo, Tango Maki, Hiko, Kebasanga, Ruayasa, hallelujah. Effortless to have one o'clock. The canon on the Marikanda. Amen. There is no battle. Hallelujah. Between him and darkness. Quite a cloy was Sambasika. Amen. Chobanisi, Choba Salome, Nakaloni Bagathu. And then the Lord through on in Bula. I will out about Kavikata. Quite a little took Sanaki and Matani alone. The Bagathu Nicolo was Sibia the Cacto, a clear of about daytime element. Hallelujah, you need that in this time. Hallelujah. Hallelujah. You need the peace of God. Psalm 23:1. The Lord is my shepherd. Chabaroi, he's my shepherd. I have all that I need. Amen. You don't want to know. When I brought town, you brought tower. Okoya, Nakananda, we brought when he can't about town and get ship. We could see the water with the choir. Maybe about our quick class and Katoko. Amen. Neighbor tower, or David and Don Neighbor tower. Amen. Sang and you wish you neighbor tower job. Amen. You don't have to teach him to shepherd the flock. You don't teach him that. He's the expert. He knows the Kakanadaba. And Klaukame, the Kobango. Klakwam and the Romothamo. Klakwani the Lakolom and Buddha and Ella Limate. Hallelujah, and the Sin Rare Bagada is acting what they can. Only to talk in a mechanical line. Hallelujah. A Barutana Tepel. Hallelujah. A Matanda and no matter. Amen. And Gailumuto kind of room and everyone balance and women will. Hallelujah. Kabika, the goodness and mercy shall follow you all the days of life. You don't have to look for goodness. You don't have to look for mercy. Mercy and goodness, they come after you. Pray unto you. Come. Goodness and mercy, let it flow to your people in abundance. Hallelujah. Hallelujah. He is El Shaddai. Hallelujah. The Almighty God, the God of plentiful, the God of bountifulness, the all-sufficient God. There's an overflow from God. He knows
how to take care of it. Embolo take quite a kalungo ko Paula. Amen. Kakiri bikenda nanungu kalo. My God shall supply all of your needs according to his riches in glory, glorious riches in Christ Jesus. Amen. Na reservoir mai lo malangi. Amen. E floatunga me puru-purungo. Hallelujah. Mekakuanga ni songo chuna pepu me lau chuna biko. Hallelujah. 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 E tu me kia na kangima. Mendola chuna pepu yani veiko. Semandono mai. Hallelujah. Mai lotu dono. Zuru dono mai. Lango mai nanga lalo. Sapina kata na kolome sabayani. Na abundance e tubwa. Menda baka dina taka and then die. That he shall die. The God of plenty. Kwa choba the seed kulu. The Lord our righteousness. Amen. Sabara dorto doko na daka. Menda baka mba ukina menda lubana. Sama ibuka dorna besuru baka na turango chisu. The Lord is our righteousness. Na nona yalo ndono na turang. Sama inomu yalo ndono. Ene kabini sine. O sabara mbau. Moluvene ne kabini sine dai. Sabola ne dama ne bole nimbula. Choba sama. Amen. Kami kenda niskeli basa nimbulga walu. Tolu sabu the Lord is there. The Lord is there. As I wrote you, what we never said to Mandangaya. But then it took no question. I said to Manakato. Our Father, thank you that you are here with me. Hallelujah. Second beauty candle. O kind of the second tomato Luveniali. Na so lote second Luveniali. Hallelujah. And the Vatamani and the Bacalo and the Bacalo and the Clo. Ealontina Kinatana. When you acknowledge him, when you honor his name. Na heavenga you ko honor taka. Na hodanga and kabi kumai. Na sautu e tuwa. Hallelujah. Ona mbula binaka. Amen. And so tabi na bikato doko. Na no mi tabi nga wiko is to hallow his name. Amen. Amen. Ikatolo nindina. Sawala ni ubulida. Amen. But people might believe that God is, they might be intellectually convinced that God is holy, just and loving, still they might not have reverence. For reverence, there is a necessity of the constant awareness of God. Okay? Meronyo, revieti kocho. Moklatiko. Nitiko batakiko naklo. God is, the tunga batiko. Is senga. So na, so ebachungango. Longa melo to holy secho. Nichuga bandere dadaka. Atama ni ano holy. Sare da. Okay, na lenga ya. Batoko ya. Eke me bakla chunga ni tuba take ko na klo ni salong me na baliklo. Na kalungo itu ne be sana kena. You must be constantly be aware that God is with you all the time. Kemba na no mu vaka sarga. Sarga na no mu. Ona taka chukina na yathani klo. No mu yanro mataka. Usia na ngusu ingasi. Mekaku ni tau ko tuna wele. So ngala nga Facebook sa tonga sa ngela. Yung ngasi. Sawa wachi. Sa turu tuna wele. Sa bakadal ka tumbeka. So nakabaya sa yado tu. Amen. E bakadal mo na mo revieta na klo. E basika na mo dito. Na mo na hoy ko dada mo na klo. Ay muri na mo so iburu-buru. Make sure you are there on time. Office. Yeah, don't our office go. Bako yaya. Mole sabatang an office but again a bathroom. Get the long in a bandu and donabula. Sando lago. Dau liu sang na das beter tundu parvaroi. Lago mana das. So na sando biwa totol tanga na sabaga. Nakasanga indo lago meo. E reido bina sa tunga mena kalo. Amen. I have to take time. Mungu si bina na bathroom. Mudaga bina na walikuro. Me mo bina na kato do. Para daba. Pura nungu ko bachiko. Amen. Au sabe como masuri kemuni. Nandina ngo munikla. E reidi kemuni na klo. E te ko pataki kemuni. E wana novi kemuni. E baka ngodi kemuni. Amen. No the kabana ka.
merokobi kina na yada ni turanga. Erto na kaya ebada ba o da. Sengo chisua. Sebada ba. Mekilei kina nyonga. Eso tongelanga to kala lotu. Lotu. Sa ba lele sa ho chindona bula. Ai. Shin mala. Lotu ndina tigo se. Se lotu bei mama. Ye mbele tongo ni sale lutu so buna no da batanga nenge de ngara bona ko. Haleluya. Sale ba tau to kini kenda. Onda bingarabi. Songa kerker me kenda santa bosa yani. Haleluya. Hey, come on over. Senga. Amen. Kara una ne lomo. To show reverence for God means to live in a God-filled world. Mombula tiko endona vura sine tukina na klo. Awira kata muka na vura ngo sine tukina na klo. E tukina na yalo ni klo. Ni olago ngai kai tumba ya na klo. Ni onrebe na ngono sale tumai kina na klo. Ni ndue pasta giko hallelujah ngara na klo buta. Bata na klo tiko na freeway. Kakuni didi hallelujah red light. Bata daba etiko kina na klo. Kakuni sibe na 25 miles an hour and I'm not allowed to get on the body. But the can close. The Lord wanted to do and not allow telling on the close. Amen. God is everywhere. Amen. Be aware that you are living in a world that is God filled. Amen. No. To live a life in which we never forget God. That is to reverence God. This awareness is not confined to the church or the so-called holy places. It must be an awareness which exists everywhere at all times. Amen. Huh? Keba ka usa lago somo kimbulu. Oni sa tiko telanga mai kina. Keba ka usa buka sibita yani na izamedame ni siga. Tero manda. No mononga ndo dame mekina se. O buka no le siga. Kangal sa. Kuni sa tiko mekina. Keba ka unga buka sibia kina bunu ndrom kina matini siga. Monga lago sibita yani. Kanda no mga ni chunga mai malolo na ndrom ni siga. Pas tegi malolo nga. Saro ni bibi katali ete itu na bosa. If you go beyond where the sun sets, God is still there. Amen. Amen. Hallelujah. So la kusibe na ndrom ni singa. Oni sa tiko mekia muni tumberi au. Oni sa tiko mekia muni buke au. Keba ka ukrea me vuni teki au na mbuto muto. Tau no tu sa tike. Me buni teki mai manda na mbuto mutongo. Me bona idina. Pe la manda na mbuto leka. Me buni teki na. E kabi kida na sia. E rara mga bona ko na mbuto ya. Praise the Lord. Baka samta ko wata buti kendo na ngauna. So na ngauna ndau dau taka ni rongo di kenda na kro. That sometimes comes to your mind. Sa masu. Rongo di utu na kalo. Kendo na kamukabi ngo. Kebaka ruanga ruka kasta nga indua rongo dira una kro sakai bata bana rongo di kona nomo masu rongo da manga ko na kakasi ha rongo do kona kasi nga record tagi na kakasi ya na kato do ro bosta na kaya baka ya do kana kakasi kesa rongo do kona kakasi sakai bata bana rongo do na masu amen hallelujah kesa no na masu mero ko bina kro au kabi kena ngodo lo malangi ene ba ya do kai buru lo mani songo lo do ene ya do kina na visau na bi maliwai visau na bi bosaki visau na daka visau na solika visau na bi garabe hallelujah brother sabaka ya do ka tiko na klo kina nondam pula me ya do na tamata ba ya ndua me rokoba kando ka na ya do ni turanga amen. Amen. Me puni teki ona muto se me vuki me mbongi na rarama sa wabuli te ya sa senga ni muto be kemuni na mbongi me baka na singa. Amen.
The trouble with most people is that their awareness of God is acute at certain times and places, totally absent at others. So nguna tanggali mo sa to sa nabitan mo. Sandal num sa helisra na kalo. Sa sinrumada sa mga hospital na katulog. Eh? So tamatalotu sa get addicted to pornography in hand. Kaya nung ko sa sing ready ko chuna kalo. No. Don't ever dare go into those websites. It poisons. Amen. The temptation will be don't go there. But the clue is going to be a son of Canada. So no one knows. Huh? Set up. I don't know many in a clue. Saying really can't a clue. On the Kindle. Was a tattoo is to us again in the Tusa. Mosereki ko making. Namasune Pola. Namasune Pola. Kakore corridor can was a tirikatol tirikaba. Metiko bata ke kemuni kedanga na loloma sabu ni nanda turanga o Chisu Karisto. Na loloma ni klo ke na vito kani ni yalo tam. Metiko bata ke kemundo na loloma sabu ni klo ni turanga o Chisu ke na loloma ni klo ke na vito kani ni yalo tam. Ni tigo be kenda na loloma sabu Karisto e tigo bata ke kenda na Karisto. Ni tigo bata ke kenda na loloma ni klo e tigo bata ke kenda na klo. And the thing about the weekend, the Vito Can in the Altam, a thing about the weekend, the Colonial Tamo. Amen. Come about the Salabata and the Musulo. Hallowed be your name. Me Tigo Battery Kanda. Me Tigo Battery Kanda. Naloloma Sa with the peace of God and the love of the Father and the fellowship of the Holy Spirit. Be aware that you have God with you. Be aware that you have the fellowship. We took a communion. Hallelujah. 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 I was on the Salman the Wikimuni, eh? So we come in Las Vegas. Senga? Soelako. Que Dios salitikia. Anum sarana kalu itu talanga mai Vegas. Kuana chiava Italia. Ha? Ko talanga no traso na kawa Italia. Eh? Mo unholy kina lisumeke onga maybe a holy chueke sanga tombo ko sa tungana kalo amen sanga ngarabe chula tamata ongarabe okay na kabali ka merani buki kada on the reverence God amen amen na bosungo to be obedient and to be in submission to God amen to all these things must be added obedience and submission to God. Kena katula kena kabango. Nanomu rokoman to kanaklo. Mo be obedient and be submissive to God. Okay, na bosong na talirara tununtura. Kena kali kemundungan nindo sa nang utisipel. Nindo sa talirara. People will know that you are my disciple. When you love one another and you are obedient to the word. Na bosong na talirara. Eh okati kena nanomu rongoda kena nanomu zakapa. Sa tulo churi ko mungo so na kai kami sakila na no muni masu mimbiukina hallowed be your name. Not necessarily word to word, but you know what is important. Takabaya has been obedient. Ko ilusta lakina no style makawa thora na no daka kana kembu mandai na so ni no motoka musame ko tasar chumi chukida sega na no masu meru ko binanga ni klo. Amen. So be obedient. Ana no mo the kena no mo zakaba. Na bosa kede ni klo. E bosa chigo vi kede na klo. Kena karo na submission. Na submission ana no mo suli ko nga. Kiwa na klo no na belu tagi na klo. La ko na bosa ngo na nonra. Nonra belu tagi na matibalu. Amen. Kesa chigo ngo na captain. We re kede ra chigo rango na lieutenant, na second lieutenant, na satini, na kobula, na lanchi kobula. Oire kede na bank private era sulira nga kena no na bilu taki na captain. They submit to his authority era sulira. And amula ni rere baka na klo. We need to be obedient to the Father and we need to submit to his authority. Suli kumai baka rawa. Kakuna obi a rimba chiko. Ndio na rimba nga indo nga iri chiko ni baya.
Kami kita betul sa bila ko agi bul na kanda meda na tebo. Sa tani bul me bakan leon. Sa bina kate some. Chilaba. Na no murimba tani ngamai. Amen. You are outside of his authority. Okay, muda butungo. Muda butungo. Okay. Sanda chungo. Toro manda kenda chungo ikung kai discipline taki. Lamu ni boli lutungo. Discipline taki. Tol na bula. Ikung kai data. Ikung kai lule. Tunga kita lo sa lang sir chumi kya. Tunga man. Okay. Nakaisado. You've taken yourself out. Kina bi maroi. Na kulo roko mo kana submission ike. Ako tia manda na mutol na bula. Ngai ta tawinaka. Ngai la. Yo nyo lako. O sando labi ko tu. Ki wana moneda. Ko era la mai tauri ko nga. Sa sanga nindo na kau ko tu biko. Sa talanga nindo na kau ko tu bana kulo me dakaba kina na bi maroi. But when you submit yourself to authority in the church, kuna kai mbuta todo ko lago mata kana bi marui lago mata kana bi baklu matake lago mata kana favor. Hallelujah. When you do that, you are showing reverence to God. When you have been obedient and you have been submissive. Kalau cuma malai itu ngona bilu take bali lutungo. Hallelujah. Elaina batodo mai bale beki mini barama. Submit to your husband. Bring yourself under him. You are co-equal, but you submit. Turu menang wa kita ulang menang aja. Saya sih long. Tu maybe. Hah? Siapa tahu? Betul tu nanda serta orang turang. Ya kau ni anak baru dua telang alok telang biru tu telang awal ngago. Amen. Kau apa tu ni sama boleh tu membela tanah bosengo. Hallowed be your name. When you do it to the name of God, you are doing it to God. Nedana etu kuni kuena. Taur nedani klo, kilana ibola bola klo. Kay roko bakandoka. Nanda masu. Hallelujah. Me bagaro tegene klo. Nedani klo. Laman song song lelong. Dadu bukas soman masu. Dadu bukas soman masu. Okere mo masu buana turang. Hallelujah. Hallelujah. Masu buana turang andendai. Amen. Masu buana turang. Okey, mani mas todo ko. Ni masu buana kro. Bawa mina tanga bosi kro. Ni yala buana turanga. Yala taka buanyo na ngarabi koya. Yala taka buanyo na. No mo masu ngome bororo taka ni ada ni turanga. Hallelujah. Mo tega muna sarangani sigini kuha. Kaku ni waraga na madha mai ngo. Amen. Hallelujah. Mo rokoba kan tokana. Yada ni turanga. Mo sabaga dora chukina buana kalongo na kalongo kai. Na kalongo langi langi. Na kalongo baka sakiti. Father, we want to thank you for today. We want to thank you for your word that has been shared to the people, to the church, and also those that are tuning in through the live stream ministry of this church. Father, it is my prayer, it is our prayer, that your word will take root in the hearts of the people, that they will be obedient to your word. Your word will bring about transformation, revelation, change. Your word will challenge the people through the working of the Holy Spirit, through the power of resurrection. They will be helped to be obedient to your will. We have heard about the prayer that was taught by Jesus. Jesus, you are there in heaven at the right hand of the Father. And we are just being taught your word today. And you have started it with our Father in heaven. Hallowed be your name. That is our prayer for today, Father. That is our prayer for the church. That is our prayer tonight, today, oh God, to you, Father. We are petitioning the throne room of God in heaven. Hallowed be your name. Assemblies of God.
People know kima mingande kina na ko. Nira lako na park. Nira lako na mall. Mero kobi kina na zamu ni kaya. Ako ibali ni bula mero kobi kina na zamu. Yana ni masubiri na puni wai. Nando vinga rabi na puni wai. Nando vinga rabi na nasi. People know ni zaka zaka. Neme masu na klo mero kobi na zamu ni choba. Eza mana na eza tamu. Na eza kobi na eza dokai. Usoti kei mami na ko. Nima misiri ni dokane eza mune. Kema mi ba sambo lia tungane nima mi doputa. Senga na elo ilo kobi. Senga na elo doka. Eza mune choba. Kema mi do. Wasamba leza ema tamu ni. Mami sa thala kina biki mune. Mami sa krema mukodi ni nima mi wala wala da todo. Don't take a vupo ni kuwa. Let there be a new beginning for this church, oh God. And I declare today, oh God, we are a praying church. The Lord's Prayer, or the prayer that Jesus taught, that's the model of our prayer. And the first petition is our first petition today. Zamuni na yaza to kai yaza ni be sereki yaza soli mai na rukula malagi rao kine be kema mina mula na yaza talanga ngo e sauta nini ni kina ko setani e bagan rukai kina ko setani e rakoba talanga na zamuni ko setani am sati kleta kana yaza muni chisu lomani bali lotu ngo am sati kleta ka na zamuni na klo e na bununi no zaga na lobe muni I'm starting to declare in a live stream of all. And I declare the name of Jesus. People know the other kid and the car. The other Tura Camry. And at the car in the Toy Martin and Ron Teboro. And the Bangalore Tiger and Robin and Wani Mula. And the other Messerek and Mula Sautu. I'm starting to declare in my video. Hallelujah. And may son of Tozok, Pasana Tinima. May you take in the matter to Sati Kretak in another way. Yada Roma, Yada Kala, Yada Dukai. May Valley Lord, Hallelujah, Christo Mebiti. We declare your name to be honored, Father God. Hallelujah. Kamanigo Chaba Rohi, Neighbor Taubilaka. Kamanigo Chaba Saman, Kalakuni Sati, Bataka Kamami. Kamanigo Chaba Salam in the Colony Valley, Chaba Rafa. Father, we honor your name today. Thank you for the peace of God. Thank you for the healing virtue. Thank you for the multifold favor and blessing. Thank you for the overflow. Thank you for the new souls that will come into your kingdom through this ministry, through this church. And the town in them and them to them. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kunina Garabi. Askaba Binaminatigo. Nabalina Nomini Bosambula. Ausa Karena Klomina, Tibaki and Matania Lona. Menabakoti, Samun Gawataki. Kinanabaka Samakinelon, Kakuning Willadava. Name a tiny carrying Loma Lagi. Yama Biba Tabu is the king of Turagotis. Biba Ro taking the other money. Hallelujah. Puro go, never casa, Nagatiko, my Loma Lagi. Now, I live in a revival and a Murike Mami. Ask about me when I'm bringing a chisel in Muladina. Don't know what I wanted to rang. Don't know about the game when I come in the scene that you may be. Don't have a candle in the sorrow. If you want to spend some time at the altar, come and just commit your life, talk to God. I know we miss the mark most of the time. We are so selfish. But it's time we realign our prayer life. It's time that we realign our life to God. And I believe this is the prayer that the word of God that we need today. We have been church. I've been in church for so long. But what have you been praying all this while? And I believe if we model our prayer on what Jesus taught, the first thing to be the first thing. The first thing is the most important thing to God. God will take care of the rest in our life. For this church, God is going to take care. If God's name is honored, He's in this church with
is going to take you. God is going to teach you how to pray. We have the blessed Holy Spirit, who is our helper. He will direct our prayers. But God is redirecting our prayer today. It's time we recommit, hallelujah, the doers of the word today. Now we can do the talisere. Masu wana turanga. He needs you to pray the right prayer. Amen. Don't tell him we got the money mustang and masu do dono. There's a lot of things that we can get from God. Hallowed be your name. Hallelujah. Hallelujah. No mo itigo ne damo damo ni sore ne dai. Igoro ne mai masula ga bukaya. E ba rogo takine da. Hallelujah. Obama odre sa lebu no maso enda sa da borra. Lebu no maso enda sa ba tutu saki. Me ba buli di ka ta la kalo ne dai. No mo maso me ba rogo takine na kalo. Hallelujah. O koe me ba liu de no mo maso. Hallelujah. O koe me ba rogo takine no maso. Semera tala na me ka tala so. Liu na mo ba rogo takine. Salabeti koya, Deus sabe dere koya, Deus sabe mene koya, Hallelujah. Nakalo ina rongodi koya nda. Sebada banande ne kao, omandra batu koya nda, otukuna biko. Nino makalo se sangani dola kaya nde bua. Deo kadi ndonu ene be koya, ene ala rara bagi koya. Nakalo ina bagado kaya nda. Hallelujah, hallelujah. Nakabole butuna. Hallelujah. I'm desperate for you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Rada buto bi koina bi yada. Eba to kai kin na kolongo. Sekile tani na koya. His character. Hallelujah. Ebe kai kile kin na kolongo. Koina kalo yela dina. Koina soba tare na kalo sanda warota. Hallelujah. Tobi mate joba rapa na doni be bambulai. Hallelujah. Eu vou botar só tu com colombo. Embula. Casando o som e ramado douro. Era no sábado muito coisa. Hallelujah. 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 I'm longing for you. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, I need your touch to seek your face. Hallelujah. Sing your praise. Hallelujah. Hallelujah. And not what you and then die, and I won't do any more. Hallelujah. And I'm only one little to go. We come on in our rock to my.
Nakalo evangel right to and then udu wani bola. Hallelujah. Namu loka dengan no udu wai. Ego kira na bula den dai. Tomi mate ena bula. Bikoya ena bula ka. Genre na bisu tabi kina na klo. Ena kami binaga den dai. Hallelujah. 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 Wakana lume kia da tuku na tomata ni klo. Ni kalongo e mbula na vea sala kia nga. Hallelujah. Sanga ni ndora kasa ndrebe koya na klo ndora grama. Hallelujah. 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 Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Nivo sabeya. Hallelujah. Baka tatamu tigo na puno tigo kinendendai. Hallelujah. Nakalo na kama ndo na kabo na no mambula ndendai. Nando labi como. Hallelujah. Oh, I'm desperate for you, Lord. I'm desperate for you. Yes, Lord. I'm desperate for you. Oh, my God. Lord, I need your touch to seek your face. See your presence. Here I am. Here I am. Here I am to worship. Here I am to bow. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful too. Here I am, Lord. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. Oh, you're altogether lovely, yeah. Altogether worthy, yeah. Altogether wonderful to me. Hallelujah. Hallelujah. Waro tigo mendana masu ndendai. Kilana dawa na kalo senga ndo vosa ba dalaka. Yes, Lord. Nakalo e kawai takana tambula. Nakalo e via soboraga na kani biba kalo ngatatai. Nakalo e via biba kambulai. Nakalo e via bisire ki vekenda. Ilago tu na bosi ni kalo endendai. O vamo de lo kenda ke de le ngona. Enda sang de derra baka na kalo no de balaba. Enda ke dabuto na kena bosa me rago me rongo na. Turi tigo veke endenda na buno ke enda tuko kina. Sa tigo kina na kalo. Whether you be home, whether you're in the car, when you're talking on the phone, God is listening. Wala mana non dormula, ndoro rere baka na kalo. Ena kanda ro dabuta, ena kanda ro bana na nukina. Yo lako na tamani mataka sa tigo kina kokoy. Lako na motori saulo sa tigo kina kokoy. Hallelujah, hallelujah. Wala mana non dormula ndendai. Nira rei da mena tamata rei da nan bulan ni non dorong bulan ni dan dorong rere baka na kalo. Salau rei tu kina na chisu en dorong grava.
Biki muni na barong mo indendai. Ombulei ko indendai. Na bosa ni klo. Wada bara no mumbula indendai. Orere baga na klo. Obambo tani klo e bosa biki andaro indendai. Nambula talangani talai rawa. Ene kabi binane si indendai. Tuno ko ya ni binaka kabi ko na talai rawa kata na baga tambo isor. Obambo tani bosa ni klo indendai. Enonda keda boy song song lotu. Nra talangana wekanda era na barong mai indendai. Ke baka ukilani no mumbula senga nindure rebaka kin na klo. Sona ka ndo da kaba. Senga ni lore kin no mure rebaka na klo. You are not honoring God. You are not reverencing God. Then na kena sing. This is a turnaround time for you. Or for us as a church. Baka ukilani tu nambula. Baka anda rongo dati ko nase nadangi ay narani liwa ngai nandon ngauna. Nadangi ay narani liwa mga nasirikaw eratu na lomni pala indendai. Wala wala na mambula indendai. Ado tu no suma beka kun kawal nandon. Baka ukilani tu so na kain don men doru batusa. Iko talaga dorna ala kino bona klo. Endor na rere bai ko sangan ndor masu. Enam bulo sarangani talai rora. Kalau wani rere baki, bagan to mumbula na kalau indang Hallelujah, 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 Hallelujah. Dalabeti ko matangay na kami binakajentay. Hallelujah. Labeti ko matangay na kami binakajentay. Hallelujah. Baka daw tegi ko matangay na jentay. Hallelujah, Hallelujah. Nakawale mo nakalo. Oh, nakalo mi ba kurumbo itagi ko ikemone. Nakalo ko ako ikemone. Kemi melangiti ikemone nakalo. Hallelujah. Oh, nakalo ni be kalo kirenga. Nakalo ko ni bulang nga baga tagi ikemone. Go ramama shiki anderi mama ko. Iri mama shanderi anderi mama ko. Go ramama shanderi anderi mama ko. Koyara mama shindiri andiri ikiri mama shindiri. Hallelujah, Hallelujah. Nakawale butura. Hallelujah, Hallelujah. Sadondo. Hallelujah.
levo turanga. Turanga kimsa wa binaka wa levo. Hallelujah. Ibara umenta na masuwata indai. Obambo tu ni sona ngona nando ubata la kata kanonda seng ni rokobo na klo. Sometimes we knowingly do stuff. But His God is here to forgive us of our sins. We all make mistakes. No one is perfect. But He has spoken to us because He loves us. He wants to bless each and every one of us. And one of those stuff that we need to do is to come out clean and confess our sins. Confess things that we've done that is not pleasing to God. Kake den darapaya dora. Bebakan darongo den dai. Sa seganin dona kai bunita ki buana kalo. Tulo no bosa sa men don rotul so kadiwan sa tiko mantanga na bunong buto. Non rarama ena baka rarama taka na bunong buto ya. Ena laurai ena loroi baka singlebu. Na be kake den ai baka dori. Kaya turangin merama. Obambo tani tako so tugina na kalo dai. Enam bulan ni masu. Inda na baka binakatakalangan ang tabiyo kani buat kay na kalo. Ena singa binakani kuha. Hallelujah, hallelujah. Baka binakatagam ng anak kaluin na kami binakadinday. Hallelujah, hallelujah. Nakawalebo turangan na bitali binawo binakongo. Hallelujah. Baro minta na maswe dinday. Dan na baro batu tu sa buwan na klo. Wiki mo ni na baro ngati umay na live stream. Rane batu tu sa rane na mo walta tarangangor. Rane batu tu sa kina buwan na klo. Enda na may yala buwan na klo. Ninda na rokobi kwaya. Hallelujah. Ninda na baka dedari kwaya. Ene kabi binani sino ko. Kaya baka unduwa bata kiyaw. Rane buwan muriyo nga na masuleka-leka. Ene kabi binaka ni kuwa. Turanga chisu. Au baka binibinaka biki mo ni. Au sarongo na mo ni bosa. Au baka tu sa iyaw biki mo ni. Ena bunga na ngauna. Au siya nga ni baka dorakina. Na bika e baka rorote kino iki mo ni. Au sa kirena mo ni bibosoti ende indai. Nunggu bula, nunggu bosa, nunggu baka nanano. Siya nga ni baka na luma mo ni. Au kire mo ni bosoti au. Ende indai. Au sa yala tagiyaw. Nuna baka dora. Na bika o ni na rokovikina na kalo. O baka binibinakatakan na mo ni bosa.
Au sa dingoma menunggu. Cisu menunggu turanga, menunggu ibu kambula. Haleluya. Baka bina kata anak keluar ne kabi bina kata dai. Haleluya, haleluya, haleluya. Turang kim sa baka bina kata lebih kimuni. Turang kim baka bina kata keluar ni kuni tiga buna mai batike ki mami. Oni mai tiga lo oni mai bosa talabi ki mami ne kabi bina kata dai. Turang kim sa dingoma ne mai bota kim sama yala talaki ne be kimuni dai. Turang cisu ni kim na takawa na beka. E baka langalangi kino kimuni. Na be kau ni na poka roko tagi kino ikimuni. Kem sa baka bina kani kem sa bo soti endai. Kem sa seregi kem sa baka sab ataki. E na nomni bossa na kabi bina ka endai. Bina ka bale na bitingo mina klo. Bina ka bale turanga cisu nomni na ba kalau ngata taka non rambulan na luve muni. Endai turanga ni na kadiane oni na rongo mai na klo. Haleluya na bula rere bagi kimuni. Bula baka langalangi kimuni. Ene kabi bina ka singani ko. Turanga kem ndomon dua talente endai. Haleluya, me kemi kani kuni kalau bina kai dendai. Isanga talindona kalau me toto wata kai kemuni. Kemi nangarabi kemuni kemi tamata kalau ngata. De kemi nangaraba na kalau ni bei kalau. Na kalau ko sambula sa sanga ni mode sesi sobu. Sa baga do kati ko ne kabi bina kai dendai. Turang kai dendai usa bosa tanga nambula berna luve muni. Berna tobi mate na kalau. Turang kai bagamboto kemuni ko chioba rafa. Haleluya, nantoni bei bagambula lebu. Na ba lebu turang na cancer na mate ni suka. Na arthritis na gau na tubulin ra. Sa baga suka sa tubukan dua sa baga rusai. Ena kokua na dai chisu. Turang abina ka bale na daka mana maramaya. Oni na baga rauta na daka. E so lebu matubu bale bina ka na kelo ena kabi bina ka dendai. Bina ka bale turang na lalawa kana lubi mo dendai. Bina ka bale na besa sanga kedara sanga kina dendai. Kami bamba utare kami ko coba cari. Nakalau sanda ubaga rautaka. Bina ka bale na biba kalau ngata taki na kelo. Bina ka bale na lo malangetan dola. Bina lo buemo ni dendai. Bina ka bale na biba kalau ngata ki yango. Biba kalau ngata ki yalo. Transfer of wealth na kelo. Abundance of blessing. Kami sa dingoma na kokone dai chisu. Turang abina ka bale busara na kelo. Au sa masu turang melebo na nona ibota baka yalo. Ene singa bina ka dai. Bina ka bale na soli na yalo tambu. Bina ka bale na bo na yalo tambu. Oni na banga taki ke mami kina na sogo lotu. Ene ibata uti nongo. Turang abina ka bale na muni tamata mengusumu ni biki mami. Bina ka bale turang na rimo word na kelo. Bina ka bale na revelation may biki muni. Oh, kami bawa bina kata turang na bale buti kami ko na ilumu ni alo tambu. Bina ka bale na buku na alo matua. Oh, mengusulau na kelo me ayangata ni bingarabi biki muni. Kim sabo sa takana na kalungata bana nona bubale berenti ni baka kini berto na ngone. Ene kabi binane singani ko na buai. Oh, na kalungata na bulo binaka. Menon do berto ene kabi binane singani dai. Bina ka bale na tombul na matang giri. Haleluya, kim sa tambor to talabi kimuni dai. Bina ka bale mo na ali baka tambo. Bina ka bale mo na ali rere bagi kimuni. Oh, bina ka bale mo na mbula sabay matamuni dai. Kami sa baka bina ka be kimuni. Bina ka bale busara na kelo na kauni na baka thorra. Ena lo ni madongo kim sa baka tusana kelo. Ni na kama na be kalelebu. Bina ka bale mo na katu beta songo sana tandola mai. Ena koko na dai chiso. Bina ka bale mo na be maroroy. Oni na maroroy kimami. Oh, I plead your blood over your church, Father. Turang boroi na nomin ra non rambula dai. Era lago bole turang erna maroroi. Ela yalo ni ruku ni tambamuni. Bina ka bale mo na lo ni matamuni ene sangin biti ke mami na klo. Turang ke lago lo ni lalu budin ni lalu mati ke ni sangin rera bakana ta. Ni okemuni na ibaka tawina ka ni tigo bote ke mami. Turang bina ka bale with your hands of protection over your church. Turang nona buno ni daka. Ena nona be pale na klo. Be buno rabin reba kina. Oni na be marro na klo. Turang bina bale busara na uo bina kongo. Haleluya. Kem sa ba bina ka tagi kemuni kem sa langiti kemuni. Turang bina bale busara na soni masu. Meroko bi melangiti me boso bina ka tagi na damuni. Cisu na ne me turang na ibang bola dinan dondonga. Haleluya. Haleluya. Baka bina ka tagi na klo na kabi bina ka dendai. Haleluya, haleluya. Biki muni na barong ating umay sa mga mo detal tungan biki muni. Ene kabi binani singa dendai na may mas ting mana biba kalong atag na kalo. Ene nomni mato vale bakagi nomni bin karabi. Madaw ting ni bubuay, madaw ting ni rawka.
Pakalunga te kenda bata na klo. Sa mo demanda.